Oh, ini bang. Apa sarapan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi menjelang siang ini Aviari Ganjur ada di Gang Panjang. Biasa silaturahmi ke rumah saudara. Kebetulan saudara banyak tuh miara burung dara. Pohon penuh dengan burung. Bang, minta empanan sama Bang Acong, Bang. Minta empanin. Bang Acong udah empanin belum gitu? Hah? Iya, suruh ayah. Minta jagungnya dikit, Bang. Hah? Mana habis? Iya emang. Itu aja pampan plakbet juga bisa kan ya? Nggak mau. Ada lagi ngerem. Lagi ngeremin. Ada telurnya juga. Bebeknya ketemu ya? Hmm? Kelihatan. Hmm? Kelihatan.
Wala na. Wow.